Ihum Bolero gari ahiring tangrak pen kachingkoi. Nilip along NDF arat chari asong atum mei kangni. Penang an BJP aklembang atum United Democratic Front of Sarupathar asong along kachepa-okdun. Nijang Karbi Anglong Ghelani BJP asai hem along BJP atum mei kangnipon. Arni phai krepho arni ihum Bolero gari ahiring tangrak pen kachingkoi. Labangso akopai kelangno lake adap porphai nerkep apor malomsi Golaghat pen kevangbom ahut Dillai lapen Manja adaksi phonanglo. Gari keptevar abang lake Krishna Sharma pusi pangthekpon. Kachethapdun atum bangpho do, bonta areng ahu keso ke ahiring kangtang ret kalilang. Agari kepangthek aphai lake AS01EP2151 helo. Labangso agari non amat Manja police atumsi cheparidengpon longlo. Manja pen Indrajit Teron report, Malong News. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai arni pangdak tanglo. Laso ajok MAC kethurji atum dode sangse tanglo. Lasonsi Nilip constituency along pen Nilip Democratic Front asong atum ta arni phai krepho arni vote kehang amei Nilip along padopon. Chokihola Kodam Teron arong alongsi NDF pen kethurdunji Avinash Ronghang aphan vote kehangpi amei padoponlo. Mei along NDF ameiphu Bilison Terang, abarim VDC chairman Timothy Teron pen chenglok atum ta chetongdun. Lapen mei along BJP, Congress pen chenglok arat chari aklembang atum ta penang an chepa-okdun pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Malong News. Democratic Forum pen abang ke jasemet itum akemang Nilip arlo jasemet keduk det atum aphan, jasemet welfare, personally kosonsi kerengji ma Nilip arlo keduk keklem atum, keduk det atum kachingthur amo kosonsi kachingthur ma. Pini tovar bonai lok pen ke itum Nilip chingthur un-e, Nilip paphrang un-e, seta Nilip arlo kedo arat do-an atum, keduk det atum kosonsi amethang asomar atum, asomar atum lo kethektang, kepass tang, MA, BA kethektang, matric kepass asomar atum, drop out student atum kosonsi latum aphan career kasemari ma, hala abang ke nelitum NDF pen klempi vekpo, lapen Nilip arlo kheti keklem ta kesung, hemi jangre kesung, no, old age pension, widow pension kelong nangtum longle kedamtang apor lahai scheme isi pen isi nelitum pang klempi. Hala ke jasemet Nilip Democratic Forum atum kamatha alam. Nilip Democratic Forum labangso mapla, law and order bomlo Delhi pen pini nangdepo penap pen nelitum nanglekpo. Halaso office nelitum rat ahongjai along bake paklang punpo. Nilip Democratic Forum, Nilip aphan jasemet kami klempi angthek halaso office nang. Asar la non Nilip Mondol BJP along ex VDC chairman kopi aning kachethe pensi nangtum NDF along nangkejoindun nangkoklo? Alangli kachethe abang ke lalo je, kedamtang apor alangphan rat aphan kam klem ingpiklo. Ta rat aphan alang rap longledet, klem longledet. Alangphan ke hala arlosomar atum mane ta pen ahem chedunlo, ma pekok sak chek ason mati. Rat aphan kam klem pidamoi pupo. Dun tik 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 amatsi alang halaso aning kekang, aning kipung ajoine. Pini Nilip Democratic Forum nelitum jasemet Nilip arlo kam klempi keduk atum aphan, kesung atum aphan kerap ke-un-e along kerapdun. Alang laso nangkethekdunlong aning nangterong pensi pini Nilip Democratic Forum along ex VDC Timothy Teron seme nangchapdunlo, lapen alang lam chat lalo je Nilip Democratic Forum alongsi kaiketa nangklem pusi alang lam chat. Sarupathar constituency along ta rat chari atomon arong dobomlo. Langmebomlo. Armu kachesan seroi ajutang batbomtanglo. Arni phai krepho arni penang an BJP asong aklembang atum non hetjong Simeon Rongphar pen kesengpon United Democratic Front of Sarupathar asong along kachepa-okdun pusi nelitum pherangke pen birta nangpale. EM Jagat Sing Engti aphan kedamtang apor pahaidundet aphi seta ajat akerap ta chetheklongle. Laso ajoksi pini nelitum BJP pen che-osi UDFS asong along chepa-okdun nangkoklo pusi UDFS along kachepa-okdun atum pen lamthe chepaklangpon rinti. News Desk Report, Malong News. Apor abang ke komatne aparty chokche, komatne chokche pu, pusi puthot apor abang ke kalilo pusi nelitum ahin abang ke matha. Non apor abang ke jongsi Sarupathar aphan pachingthurji, Sarupathar aphan luti kimi japonji, ladak voreng avarsai pen chenglok, chokam amo ahin, lapen ke prekjam prekjam sorkar pen nangkele scheme samokhan, dak rong along Sarupathar along nangkepeleji aphan putangte nangli lapen nelitum kengkam chejor rapet pensi itum kengkam chejor nangpo. Lasi pini lethot tame neli labangso pherangke hoi, amei hoi pen neli Sarupathar arat aphan chiningrilo. abangphutin sitame non apor abangke UDFS mate United Democratic Front of Sarupathar aphan nangtum jakong horang pidunnon, komane atum ke kardom nangcherapdunnon, komane atum ke bidi sore pen itum nangcherapdunnon, jakong horang nangchipidunlo putangte kevangjilang labangso election along mesen pen itum chepahai ponsi itum Sarupathar aphan itum kam keme klemponpo pusi puthot alangtum pherangke amei hoi pen Sarupathar arat aphan itum choningri ponlo. Lasi pini nangkejoindun jirpo atum pen Raju Timung alang pen le itum lamthe arjupon nang, alangtum kopi pusi ladak itum nangchepokdun ma, lapen kopi aning kethe do ma, lapen alangtum kopisi klemponji ma abangke alangtum le arjupon thu. Sir, tangte BJP asong pen bang ko-an atumsi pini nangkejoindunlo, UDFS along nangchepokdunlo? Arpu kedolor abangke Tingbosi PS pen Vice President lo, Sumon Timung, alangsi nangjoindunlo, lapen alangli kethan ateng putangte ansose youth atum tame dolang, lapen pini abang alangsi nangcheklangdun chotlang. Ong, sir kadokave, Simeon sir, lapen dak kethe keding kadokave party atum an tame choro long, pini dak itum press meet kephan nangkok ke lalo, media hu atum tame paduk arve pen kadokave pen dak pini meeting ke lahelo, je itum dak pini arni sir along tame itum cherapdun nangkok, mane itum kechepa-okdun ke lahelo, je kedamtang arni tame Sarupathar angbong sitame kadokave keklempon tame pini arni tame kadokave tame theklonglelang, rat atum tame chini. Lasi non kevangjilang ove kimi atum an sitame pini arni ke la Simeon sir sitame keklempon kemesen kedamtang arni tame thekpon longlo. Lasi non kadokave ove kimi atum an tame kevangpet pen sir along tame itum kecherapdunpet pen la sir aphan kepahai aphansi itum kadokave tame bor-idun nangpo lapen cherapdun nangpo. Lasi neli lamthe ke la-an. Kedamtang apor ahut BJP alongsi klemdunbomlo tangte la non kopi ning kethe pensi alangli dak Simeon sir along cherapdunji pu pen kengkam nangchi-or thulo. Lalo nelitum non kengkam nangchi-ordun ke lalo. Kedamtang arni BJP aphan tame nelitum vote kejok pen mane pehaidunlo. Sitame Sarupathar along pini arni tame rong rup atok ano sitame ali sitame kave pensi dopik, gari motor dam-un-e, bike side chepon-e, lapen rong rup tame kachingthur tame thang ke ketheklong ta ave. Lasi non kevangji arni abangke la sir. Akemesen pen non kachingthur pen kethekpon long pensi neli ning kethe pensi alangliphan ke, alangli along, Simeon sir along ta neli ke lang. Dak nelitum BJP hoi pen nelitum nojon delu, nangchetongdun ladak, ake Simeon sir along chepok. La chepok nangkok ke nelitum BJP asong pensi kevanglo. Ahok lo BJP asong along nelitum cherap chetodun pen nelitum aphanta arpu ta endunlo, neli Tingbosti polling along pen Vice President lo. Voiphit sitame laso Vice President pu ke lake nemsek cholo. Kam jam le vang sitame ladak hala inut banghini atum hala endetpo. Ladak abangke alam abang nangpaklangpelo. Non ason example pudamlo pulote non Orunodoi tangho, kopi pilone scheme vangpo. Hadak chok hala keklem kedam aphrang la president atum hai do, lapen la mondol atum hai do, halatum chethan chepare joijaipo. Nangpar ke laso pini abangke neliphan mata nangparjujelo. Ba klemrappet la members atum aphan than sitame parjuje. Lasonsi neli theklonglo. Lasi kevangjilang arni sitame nelitum BJP asong pen ako alangli along chepok-okdunji atum dopiklang. Neliphan khobor abang dopiklo. Lapen youth sitame non apor abangke manghukedet si kemeji si neli pen ningrilo. Athe youth atum non dobom BJP sorkar atum kopilo, non last moment si mo neli haidetlo pulote Warring avarsai nangpipo, lahai nangpipo, lake last moment ke lake pi aphanlo lake, only for vote. Lasi lason abangke youth atum sitame manghuhepin pen alanglitum sitame klem pame nangji pusi neli pherangke hoi pen youth atum aphan sitame choningrilo. Ansi neli te ingkon koklo. Kalang de. Kedo atum komane ta la non Simeon sir along nangkejoin unji athak chepaklang he pu lason abangphu ta do ma? Oh, labang over phone pen keparju abang do, nelitum la BJP klemrappet atum sitame. Sitame alanglitum abangke kopilo chephere so ta do som a system hai. Kita rang la EM kechotang aphan sitame. Lason amatsi neliphan nangkhoborlo, than un tha, pu nelitum ta ko chingki chethanlo. Halatum abang nangcheklang de, voiphit sitame alanglitum arlo arlo pen chiklem, klemdunji atum dopiklang. Seta prapjin pen abang nangcheklangdunpo. Oh, prapjin. Arni phai 14 arni Nijang Karbi Anglong BJP asai hem along mei ingnipon. Labangso amei along constituency sirkep along pen prekjam asong pen che-osi BJP along chepokdun. Kadokave bang 150 sose atum BJP along chepokdunlo. Labangso amei along Assam State BJP akamephu Bhabesh Kalita, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng pen chenglok atum ta chetongdun. News Desk Report, Malong News. Party amaiphu. Atumi pen pini nini asai angdeng si anang ke. Lapen ke alangli Longpi LA constituency along kami alangli party klem abang district committee pen chenglok, mondol committee, lapen ke morcha kedo-an atum pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council a-election aputhak chingvai chingsai pon do. Laso amei along kami pini an Longpi along amei pangrumpet pen bang 200 sose abang pu bang ke atum ke-ongdung ke APHLC atum si nangjoin dun-iklo. Lapen Congress atum, lapen ASDC atum si BJP along nangchepok. Lasi kevangji arni abang ke BJP aphan ahirjume nangkepiji aphan, nangkacherap chitudunji aphan si alanglitum pini BJP along nangchepokdun apot, APHLC along kacherapdun pen che-o pen, Congress along kacherapdun che-o pen, mondol neli constituency along matalo, Congress amaiphu lo, constituency amaiphu Horen Teron pen chenglok, General Secretary Gunmaiphu, lapen APHLC atum pen ongdung atum pini dak BJP asai hem along alangtum state BJP amaiphu ahin pen dengpon. Lapen sir la ticket abang declaration komantu adet si pathi. Ticket abang ke declare kang alo ke. Lapen Bithung pen masi longpon sir la ba. Kelong abang ke lake ponum phul phul. Nang aro jing nang phul. Sir. Cholo bola ke. West Karbi Anglong la noita constituency, noita constituency pen mohila aphan. Nangtum matha tha. Chu kedamtang assembly election ahut Rupsing Teron kehai det ahut si 50,000 sose aphai kehai. Elong a constituency ta remre. Lapen ke opposition atum ke town committee a ward commissioner pen chenglok. Elong a town committee ta ward commissioner ta ave. LAMPS along tame, elong along tame, LAMPS along shareholder ave. MAC ke avelo, avelo. Inde konatsi kehai angthek. Ang arnivang ta BJP alongsi nangchepok dun si kaprek a political party along che-osi BJP alongsi kevang si. Pine dolang. Orunodoi pu kelong la penang an atum longlo boyfriend same Rongkhang arlo along bang penang an kelongle atum dokok along sir la laso aputhak abang ke election jutdet te sop pithaipo. KSA Tengkeralangso aro atum arpu kachelar amei kapadopon. Arni phai 15 arni Tengkeralangso KSA aro atum arpu kachelar amei kapadopon. Maiphu Barim Mongol Ingti pensi mei chepahemphupon. Labangso amei along alohi aman pen KSA tiripi akongchunbang Ramsing Tokbi, Beren Sing Kro, Rensing Terang, thanbang Rajen Teron pen chenglok atum ta chetongdun. Mei along kevangji arni KSA asong kapangtangponji lapen keklem kedam nangji arpu heihui aputhak ta kachethan chimum padopon. Kadokave chedon sarsi Tengkeralangso KSA aro kapachariji aphan Bidasing Tisso aphan meiphu lapen Sotro Tisso aphan chunbang arpu pekponlo. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Upai kemelo. Te labangso KSA new body keseng along ning kachethepon lake Karbi Anglong kesung keduk penang an kapaphihup dolo, lasi KSA atum pensi labangso asai dengponpo, kemesen atovar japonpo pusi neli ahin pen ning chethelo dak Tengkeralangso KSA aro pen. Lapen Karbi Anglong kapaphi ke lake ilitum ekopai kelangnolo. Lake ilitum Karbi Anglong methang alongri, methang anglong dokok voiphit seta ilitum Karbi akhei kopisi pini arni kapaphi aret ma, kopisi Karbi akhei kethek kere anatthu ta kejutsi anatthu si kedokoklo ma. Lasi ephrang kevangji arni abang ning chethelo, Karbi akhei ta ansose kethek kere along dodunpo lapen kapaphrang along kengkam si chejordunpo pusi neli ahin pen ta ning chethelo. Tovar kemesen kave ajok EM Pradip Rongpi aphan rat atum aning kangsamse kachepaklang. Amtereng pen Jaluk Langteng an kacheleng atovar abatai batai EM Pradip Rongpi aphan nangselam pinangji pu kachiningri ke lam marek ta nangtinte lapen EM arpu batai phli mandet ta nangrap thekthe pusi rong arat atum pen akoi pi. Lasi non kevangji MAC kangvai ahut ke Pradip Rongpi aphan ke cherapdun thekthelo. Lapen labangso atovar kechehelat nang arong asor atum an setame kedamtang apor rat sai klembang Bonson Rongphar aphan setame lahai kesung alam chethanlo. Bonta arpi asap ta nangpipe pusi rat atum lamthe chepaklang pon rinti. News Desk Report, Malong News. Dak te nangtum labangso atovar kesung aphuthak nangtum la non kedobom EM Pradip Rongpi aphan nangtum kachethandun mate kachohang dam lason dolo ma anta? Aphong aphong lo, lasi alangli hadak, nelitum la rong ni rong thom pen ke la Boron Rongphar. Ladak alanglitum aphansi nelitum ke ning chethelo. Amatsi alangliphan ta aphong aphong lo nelitum chupu he. Amatsi la tovar abang ke nelitum siksak piklo, ekeng pen kedam an, gari motor ke aphi lam lo, ekeng pen kedam an ta chingkoi meme jo lapuson. Lasi alangliphan ta aphong aphong lo chupu, amatsi mo chiklo mo arui jo lason an nangkechak amatsi nelitum aphan non anta thangnat a-develop avelang. Ante laso atovar rong ko-an arat si kachehelat iklo? Laso rong ke rong thom phli bak do dak, Bogeching lo, Tisso rong, rong throksi nerkep bak do, Langteng kadokave ta la. Don pharo abat lo yo. Laso harlong chetong chom abang kachepar ke. Lalo lasi, ladak abang ke pharo bike akenghong ni gari anta mane kachepar anta henu. Henu. Hong phli alang. Ante nanglitum beha bepar pen chenglok la keso ke-un-e an kachepon ni laso dak koson nangtum apale ke? Kachebahar lo. Itum ke lasi kacharchong si kevamsi dak anlo. Hem unji bon non ko, itum hem Bogeching anta un-e hedi. Po lasi la hospital kepon nang ahut abang ke nelitum kachebahar pensi pon bom lo. Na, ahok lo, ahok lo. Kopai keme abangphu abang ke jokpo, kopai keheno abangphu atum ke achan kedam ta son dokok titili yo. Ahok lo. Lasi nelitum abang ke non abang MAC aphan abang ke lasi, MAC no, abarim CEM Pradip Rongpi aphan abang ke nelitum kroi, EM Pradip Rongpi aphan nelitum abang kroi thekthelo. Lasi non akimi nangtoipo pusi, CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum aphan choningri iklo. Non akimi nangtoi pulote nelitum ansose si ning sampo. Sampo. Lapen nangrap vek ning. Nangrap vek nangji. Nangrap vek ning. Nangrap vek pu pusi ako nelitum ning chethelo. Rap vek ning. Chethan alam anta nelitum ke ning kepung ason lo, non an abang ke alangli Pradip Rongpi alam le chethan the ta un-elo, ningkan ingkoi keparlo. Sitame alangli non kamatha abang ke chongthui an chongthui sita non election aphrang abang ako bei thute Chinthong arat atum aphan hor ok pen than pen padok pen nangkroi lang mene pu abang ke nelitum ke accept selo, non lake do ahok alam lo lake, ahok alam lo, accept selo lake, accept selo, accept selo. Ke hor ok pen bai lote vote long lang pu abang ke alangli pining kevangji asengkan abang alangli ke aning apok ta matha sedet si kemelo, Chinthong alongri along ke akeng ari akeng pak nangchejorjedet nangpo. Lapen alangli, Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta choningri abang ke non akimi a-candidate, fresh candidate, Chinthong arat, Chinthong arat aso aphan, local aphansi candidate nangpipi nangpo pusi nelitum kachoningrilo. Lapen non an ningkan ingkoi ra phli keplengpo alangli, ningkan ingkoi ra pho Silver Jubilee kachepaplengji pu aphan ajoine alangli rat aphan kebei pen la aningkan chepaparbomsi pining an kevangji abang ke alangli mang keheman along ke nelitum mang langno si pahemanpo. Lapen tovar abang ke lake ilitum nanglitum kevang ta thekpronglo, Amtereng RCC bridge to Rukrak Tisso arong an abang ke nong an ta nelitum ke beha bepar keso pen chenglok nelitum kachepharphangpo nanglok lang. La an lang kesung nong an ta chetongbom lang lasi, non akimi alangli Sir Tuliram Ronghang jongsi aning nangmathadun Chinthong arat ta la an kesunglo, Pradip Rongpi kechari heno-olo pu matha pen alangliphan kachiningri abang ke non fresh candidate Chinthong arat, Chinthong local candidate aphansi nangpipi nangpo. Nelitum Chinthong arat pen kachiningri abang ke lapen EM Pradip Rongpi aphan abang ke nelitum ke arje arjat ta theklongledet nangpo. Non akimi aphansi nelitum ke laphansi langpo, support po lapen nelitum aphan jongsi kanghon kangjinso do pulote non election aphrang abang ke nelitum aphan Amtereng RCC bridge to Rukrak Tisso arong an abang ke nelitum aphan tovar nangpipi vek nangpo. Lapen nelitum aphan ke agreement pu abang ke nelitum along ke not accepted, we are not accepted lo. Dak abang ke nelitum abang ke election det pen abangsi tovar nangpipo abang ke nelitum ke accept lo, kroi thekthelo. Lapen nelitum abang ke aphong aphong tovar pen nangpachobei, tovar nangpipo atum ta dolo. Sita election par, election namdepin lang ma lo ho, pining anta. Dei, election dam olo. Rongkhang constituency along pen Mohon Kathar aphansi BJP aticket pipon nangji. Rongkhang constituency ratchari atomon keja prekbom tanglo. MP Horen Sing Bey constituency along BJP aticket kachithi arong dopik tanglo. Non malom ke-ongdung apor Rongkhang constituency pen BJP aticket kehang atum alamsi nangjumput bomlo. Lasonsi arni phai 15 arni ta Rongkhang constituency along pen Mohon Kathar aphansi BJP aticket pivek nangji pu Satgaon Bengali akhei atum ta kehang padopon. Alanglitum ateng pulote Mohon Kathar ke kedamtang apor ahut sitame kaiketa rat apharmansi sai klempi bomlo. Lasi alangli le ticket longlote nelitum ke ning aklong pensi cherapdunpo pusi pherangke atheng lamthe chepaklang pon rinti. News Desk Report, Malong News. আমি মানে ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চিত আমাৰ মোহন ইংতিক ডাঙৰীয়াক টিকেট দিবলৈ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আপোনাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক, লগতে আপোনাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙক। এতিয়া যদি টিকেট যদি পায়, আমাৰ সাতগাঁৱৰ কাৰণে উন্নতি বহুত হ'ব। আশা কৰিছোঁ, আশাবাদী যে আমি আমাৰ বহুত ৰকমৰ সমস্যা তেখেতে মানে পূৰণ কৰিব। আৰু আমাৰ লোকেল মানুহ সদায় আমাৰ সাতগাঁও বজাৰতে থাকে, চকুৰ আগতো আমি দেখা পাই আছোঁ তেখেতক। আৰু খুব মানুহ ভাল, ছ'চিয়েল মানে ৱৰ্কাৰ হয় তেখেত। মোহন ইংতিক ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা তেখেতক আমি আমাৰ বঙালী সমাজৰ পৰা আৰু আমাৰ এইখন যোনে যোনে গোট খাইছে তেখেতসকল আকৌ আপোনাৰ সাতগাঁও আপোনাৰ বিজনেছ সংস্থাৰ পৰাও মানে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে মোহন ইংতিক মানে টিকেট দিবলৈ কাৰণে আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙক মানে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু তেখেতসকলক আমি এটাই অনুৰোধ কৰিছোঁ, আজি আমাৰ ৰংখাং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ কাৰণে আমাৰ কেণ্ডিডেট মাননীয় মোহন ইংতিদেৱক, তেওঁ আমাৰ লোকেল মানুহ, তেওঁক যদি আপোনালোকে টিকেটটো দিয়ে, আমাৰ বিৰাট, আমি খুবেই নথৈ আনন্দিত হ'ম। আৰু আমি অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ বিশ্ব শৰ্মা, তেওঁকো আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, তেওঁ যদি আমাক এই যদি টিকেটখন দিয়ে, আমি নথৈ আনন্দিত হ'ম। ইয়াৰ কাৰণে আমি আজি ইয়াত সকলোৱে একেলগে গোট খাইছোঁ। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.